Ready. Nanglitum pini bang phlikep sose. Idon pen bang ko-an lo bang lo. Mane idon pen dun ma bang, mane idon pen. Idon pen ya tu, oh, oh. Bang ko na tu bahini na tu. Oh. Sampai. To, nangtum choro lo, painting arong pik lo. Ilitum asar, amen kechini ma? Amen koson lo? Kalang ma. To hala aphi ko dang amen koson lo? Arjai kata. Nanglitum BJP si ma? Nanglitum kalang ma? Oh. Kiri be. Kiri be. Kalang, kalang. To, nangtum choro lo dei. Pini nangtum BJP ke heno pu chinisi APHLC along kevan ke nangtum choro lo, number one. Aduh tu, neli, nangtum aphan nangtum ke lalo. Karbi Anglong hedi. Karbi Anglong he, itum alongri he. Itum alongri, itum alongpat ke di, la non la BJP sorkar kacharilo pu pensi, Karbi Anglong ke kevirdetji. Lason a-demand, lason atovar nangpondet itum aphan. Lason nangpondet ke, pini ningkan krephli BJP Karbi Anglong charilo. Deni, ani ho lang kan, de, de. Nang la pini ke APHLC lo, lama jina putaka, lama chuti chuti nai. De. Neli nangtum nangthanpo asapso, thihek nangthanpo, nangthandet pen nangtum nangthan. De. Nangtum nangthan thekji ma nangthan thema. De. Nangtum sina arju pamelo pote nangtum nangthan thekji. Nangtum arju pameme pote nangtum nangthan thekji. Ekena arju pame kalo te nangtum jonghere BJP atum hajar hajar tangka pen nangnam sita, atangka ke-endunpo sita nangtum jokji. Sita lam jok sina arju pameme pulote. Nangtum dak bang de pule kali, dak ke poisa do. Ini suri isi, suri hini, hem wan thurkrai pulote. Nanglitum, mane ke, nangtum pen BJP akopi tu ke lote. Lasi, non itum kachini ra mane bang ke lo. BJP ke kopi a-party lo, labang itum number one chini. BJP lake Inglong akhei, Karbi akhei aphan. BJP lake Karbi akhei, Inglong akhei aphan kapavir a-party lo. Nangtum nangchini lo. Koson kapavir ke? Koson kapavir ke? Kapavir ke lahelo. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council lo. Itum a-council lake. Karbi Anglong Autonomous Council along itum aphan nangkepidun Sixth Schedule pu akitap do. Sixth Schedule ke constitution. Sixth Schedule ke constitution pu ta ke det kechari arong. De. Hala ke. Hala tok tan ro din chai ke hala tok tan. Di, hala ke constitution. Laso constitution mesti Karbi Anglong kechari nangpo. Sa pini arni anta laso constitution pen hedi, laso aron alo pen Karbi Anglong charidedet BJP atum. Charidedet pen kopi nangchiplang ke, di, nangchiplang athe ke lalo, itum asakuri, de, itum kelong nangji asakuri ke bang akhei nangpilaplo. Ladak Karbi Anglong kedo akhei abang hedi. Ha, angtan pen kevang. De, angtan pen kevang, akeche atum aphan. De, akeche atum aphan, ahom atum si, ahom parok atum si pilaplo. Koson kepilap ke, nangthanpo de. Kedamtang chiklo jon phli jon pho aphrang Karbi Anglong Autonomous Council along sakuri klang. De, teacher akam klang. 215 teacher a-post. 215 teacher a-post klanglo, Inglong akhei atum Karbi atum kelongdun bang pho vet. 210 a-post ke bang pho vet, bang aphan pidet. Anke mathanon. Inut a-teacher a-salary jungnai ta suri phlikep. De, suri phlikep. Suri phlikep, 40,000 into 210 bole ko-an po ya? Mane puthek nangtum. Ko-an akuti neli hisap de to achiri kongsi kali. Chiklo jolong 401 a-cylinder ni lake 210. Bang 250 total ke bang akhei si bang tet lo. Dak inglong akhei Karbi ke bang pho vet ke lo. Komat lo press kelang ko ke? Bang ko bodi. Amatsi bang akhei lang chingthur. Itum longdetlo, itum dukvoklo. Dukvok amatsi itum duklo cheplang ke. Arleng kethe hem bang o 100, 200 chohang nangkok lo. Nangli hem jongsi achiklo jon bang 400 atangka bang, nangli bang hem o poisa chohang nangji ma? Hang nangdetlo kali. Itum bang upai kedetlo. Ingchir duk ke, ingchir duk ke, ingchir duk ke, masi itum therak duk seta chohang nangkok. Athe i-ok lo ke, i-ok lo ke. Laso komat nangkeng ke lake BJP sorkar. Lake khali lake teacher akam cholo de, ning chini. Laso lasi contract akam. Non dak la Diphu flyover lo di, atum nangtherong di. Laso Diphu flyover kekim, ko-an lo chang nangtum. Mane chini ma, adam, chinine bodi, nangthan the itum an ke, nangthan bodi. Lake 280 crores. Kuti 280. Kuti isi kono 100 lakh. Alakh loksi lakh 100 si 1 kuti. Non asonsi batai 200 ra, ako mane batai 30 jula a poisa. Laso a dolong kekim. Anke laso dolong kekim a contractor komatlo, ha angtan pen kevang keche, ha Guwahati pen kevang keche. Dak Karbi Anglong lang lakh 7 sose Karbi atum do, lakh 7 a-Karbi Anglong inut ta longde. Komatlo la keklem ke BJP sorkar. La non Tuliram Ronghang kehai ke. Non Niso Terangpi atum lo keklem. Athema latumsi gor, latumsi arleng kethe ke di, latumsi kipi mati. Di, la lakh 7 sose a-Karbi atum inut ta kipi. Lake contract. Non dak Diphu, ladak aban bus stand pen hala tovar pon do, tovar kimi pon do. Laso tovar kimi pon hadak Assam University an ahem an pon. Ahem market an pon. Lata kuti 100 lakh 20 sose. Lata contractor komatlo, ha Guwahati pen kevang contractor. Arleng atum kali. Dak kedo akhei atum kali. Karbi Anglong kedo akhei atum kali. Anke bang ke dak kam klempo, alien ke dak kethok khel kali. Bang chepondet. Dak poisa longpo bang chepondet. Nang Karbi Anglong ke chingthur nangke. Laso thaksi non Tarapung, Borpung, Tarapung tovar pon. Hala kuti 120 sose. Non tovar selam lo bade. Kar lapa BJP ke development, development tha. Hala puna development kan dia rek thang develop develop. Ha, angtan pen kevang. Akeche si ta contractor. Lake di di kan ni kali lo. Lake CM Tuliram Ronghang amatsi lake kan ni. CM, neliphan si, boleh kalang juga. Neliphan si. Non lo, non lo. CM Tuliram Ronghang ke man dang kaduk pule. Lain nang itu besi contract kam chelang laplo pule. Nang itu besi chelang laplo CM Tuliram Ronghang pule. Neli wele itu kali. Itu tak. Reporter dong. Neli wele contract kam klem lagi. La flyover ta. Hola, komatne aparok si klem. La, eso la, dak Diphu bus stand ha university pon ta. Eso tovar keselam ha, Guwahati pen aparok. Non ho, Borpung Tarapung ta komatne aparok si klem. Alang thang si hala. Dak Karbi atum klem klem. Karbi atum thekser thekser engineer atum do, thekser thekser contractor atum do. Pipe. Ne, pipe si lapuson klem bang. Amuhet le pulo, lake isi hini si di kan cholo de. Sakuri ta bahan pidalo ke di, di itum, sakuri matha me nang ilitum keduk le ke lahan de. Keduk, pi apotsi keduk lo ko lahai chini nangkok. Chini dia apotsi itum kam klem thek mati. Number one, sakuri ta bahan pidalo. Contract kam bahan pidalo. Non ke bepar bihar ke khela saya tahu. De. Non dak. De. Dak Diphu market lo nangtum damnon. Arbi lam ta itum Karbi atum ave. Ar-e lam ta Karbi atum ave. Aphrang lam ta Karbi atum ave. Anu chur ta Karbi atum ave. Kan ta ha angtan ke. Pela Karbi Anglong lang ma? Matha. Itum akhi kuru ke Karbi atum along ke kelang kali, bang atum si kelang. Kemar la iklan, lagi BJP sorkar. Lapusi chungduk dak. Amat, itum aphan nangkepi kopilo cheng ma? Ningkan 14 BJP charlidet pen itum aphan nangkepi abang ke, la Orunodoi 1250 toka. Orunodoi 1250 toka poisa kelong pen nangtum hem chikimdun ma? Uthani. Chikimdun kali. Atumi aning ve, atumi hai. Atumi aning ve ni. Inut la BJP, itum APHLC worker sam phone call. Eh, ko Timung Sangho. Timung Sangho ha. Eh, Timung Sangho. Nang APHLC chi-ora itum BJP lo ma ti ko. PS ong chepangtang text tip. Iphan lo kawai kipu. Nang kopin ma kenangji, nangphan pilap ko. Ya, kalang ma. Aphrang nang methang chelang ta ko, bos. Alam pulo, nang kopi ma nang Timung Sangho nangphan pilap ko pule. Amat Timung Sangho ma thanglong, nangli methang ma aphrang si chelang ta. Hala karne, bek abang ke kedamtang la, tomon kethe ko he. Ahem di tomon pon rai. Hala karne, bek abang ke, ahem ma tomon pon rai. Ada kechak ma ke nang kopi ma nang pilap ko. La non BJP atum lasi ke, lasi la sarpi party. Kipu social media lo, pini si news lo, lo, kaba, North East Karbi Live lo. Orunodoi ma lo nangkepi BJP. Orunodoi ma lo nangkepi BJP pu ahem ta rak rai nang ta. Pulote, ahem chikimni kala tangte. Lasi hala 34,400 aseri asakuri keme abang ke bang pilap. La 1250 toka Orunodoi keme nai asakuri atum. Lam, itum kroi nangji ma la. Kroi nangji alam ma la. Di, 1250 toka tangka ke, pekok isi longle. Ahok alam lagi, pekok ipakak longle. Longji la, ordinary. La non ponpo, mane, nini thom chingthang ke kichut. Janglai, ne. Iron di koi, pai lu janglai. Ha? Ha? Apa la? Tangke chiklo jon along si 4,000, 3,000. Halaso tangka abang itum nangpi. La 1250 toka abang si keme nai asakuri atum. Itum, BJP nang. Na, Miso Terang kita lalu si thang ke. Lasi lason sorkar, lason a-party aphan itum support nangji, kroi nangji. Itum aphan sakuri nangpinon, contract akam nangpinon, bepar bihar itum aphan sai nangpinon. Itum aphan nangkhan ya, itum aphan support abi lagi. Kali mara, non ta BJP si nangliphan sakuri nangpidet pulote, nangli kopilo di, nangkhan BJP atum nangkhan ya, lo nangli job back ko mati. Nangli baru kita ma tovar si tovar selam pilap. Adon tin sakuri nangpilap. Tovar selam pilap, ring nang selam pilap. Ha? Kosonte itum support ke puke. Kali ma kalang. Seta non ke itum kita ma tovar ta bede. Lang kejun ato, lang kachiti non itum ya. Non ring ave ke itum. Isi beda ring si, bom pike pocket chusok kali ke. Gada prang itum chibai lo bente, lang sok. Ada prang lang, thek prang ini lang chiti non puke. Oh, dia muncul ave, muncul dia chihol ke de. Apa apa itu cek bos mama nang mungkin, mekejang, mekechubol ko, lang chihol long rong ko ke. Kali ma kalang. Lason si nangtum dolang. Anta lason akesung ke ha Plain District along avelo. Kan dolang lo. J.I. Kathar sar nang lagi. Karbi atum inglong akhei ke 90%. Phan pharo angbong pen phan 70 ke inghan pen kevit ahem si kedo nanglang. Ingpla chekpa bongpo inghan panai thip hem. Lahelo kemen nai ahem pen kevit. Kali ma kalang. Chiphan therak le, neli hem ta kalang ke. Ahok kalang. Anta la BJP atum achoro mass joining pu keklem dolo, kan pu nang ta. La mass joining kedam atum an de, kiputot dolang kali de. La mass joining kedam akan atum an ke apekok ke rak, itum ta an de. La BJP lo si dam. La Orunodoi lo ni. Apekok ke rak. La pinsomar uthai ni asinder ave. Amahang kelang nangchini. Iri hem chek chek nangchini di ho. Ingtang throk throk iri. Iksek sek. Kali ma. Oh, anta la Orunodoi 1250 si. Zindabad, zindabad. Zindabad tha lapu ke jinpat lo. Oh. Kali ma. Zindabad tha lapu ke jinpat, jinpat lo. Oh. Oh. Lasi laso, lasonsi la BJP atum ke la, non la Tuliram Ronghang atum ke, la sending ke. La keduk pikpik atum la, alang along dam chudun lor, bote rong pik, BJP atum ke. Seta kemesen asong jam atum ke keduk aphan theklonglo, aning dukji. Ne kopuson si rap thekji ma lasi mathai ke bade. Itum aphan ke la hemso. PMAY-G hem he. La los na parplu. Kali ma la BJP hem. Hemso ma la ke BJP sorkar. Ya, tini ke thema. News he. Hemso tha BJP sorkar tha. Itum aphan ke BJP sorkar. Paningve si atum ya ningve. Itum a-Gurkha arong ta. Hemso do, apa itu balik bang. Nang belum tada apa ikut dia nai. Rasta dia nai, school dia nai, hospital dia nai, ikut facility dia nai. Ako don phokep do, mane don phokep angbong pen i don asakuri pe do. Dei, i don asakuri pe do. Kini se bole, jenten hitu PMAY-G ghor dise, 1 lakh mane hati jabo. Laso dini, ahok lang mula. Di, la ako kepak ko jenten di mati ho. Oh, laso ke hemsi itum hang itu. Alangli bang kopilo kenthu. Kuti kep, kuti kep sose ahem chetheng phunsi, kuti pharo hini hem kechikim kali ma kala. Kuti pharo hini hem kechikim. Amat ke rat mo pachubai thiban ne non election abang ke property asset tipo la nama dine. Ala election kithuri tu, kithur atum anta akhir dak ko anu tu government chepaklang nangji. Kechepaklang abang ke 13 crore. Hala pu ke 200 kuti hem pimalu. Lapu kepaklang abang ke 13 crore atu. La komat apor abang lo, komat arjulong hedi, Diphu area lo. Ha, la pura tala si chok. La komat apor abang lo yo, pute, Tuliram Ronghang. La komat apor abang lo, pute, Tuliram Ronghang. La komat, apa, achai apa kan, apa ne achai lo yo, achai lo, paling dupik lagi. Non ijang pu mil pulo le, lalu. Komat lo la, pute, la Tuliram Ronghang. Komat JCB lo, Tuliram Ronghang. Komat dumper lo Tuliram Ronghang. Komat longle lo Tuliram Ronghang. Kadokave Tuliram Ronghang lo ma. Bichara nani. Anta a-property kepaklang ke pilo. 13 crore lo, 13 crore lo. Anta la pachubai kali ma kala. Government aphan pachubai hai itu ada surat harus pachubai dia tu. Konatsi la Tuliram Ronghang abagan kedo ma, konatsi la BJP asong ta putu, borobor abagan kedo ma, hadak ke tovar dam itu. Kali ma kala. Laso development angni ke di. Itum BJP an kepehai kala. 1250 toka Orunodoi kelongji aphansi itum BJP an kepehai. Kali ke di. Amuhek kala kala ni karju athe kala. Mesenji mene pusi kejok dolo ti. Kali ma kala di. Nang khan. Jogjeevan pusi kejok dolo ti. Ahok lo. BJP sorkar vanglo pulote Article 244A Autonomous State nangpipo pusi nangchak ke itum ha. Rajnath Singh ke nangchaklo, L.K. Advani nangchaklo, Amit Shah nangchaklo tuan Autonomous State nangpipo pu. No, laso ajoine si itum Karbi Anglong arat support lo. Lapen porivartan, kachila, sabka saath, sabka vikas. Lahai pu alam nangthan pusi o kalang lo pusi rat kebisas kilo hedi. Kali ma kalang. Homosti para chopa hai lo lo tu. Kesa, ahok tingkok si pilo nangtum ta. Ilitum mana support lo. Non ke Autonomous State kali, la hemso nangpi nangpitang ni. Kali ma kalang. Lason asorkar. Autonomous State kali nangpiduk thumu chok nang nangpavir lok kam si ke. Lasi, lason asorkar non Karbi Anglong derek nang. Non. La non ove kimi atum. Ove kimi lo, ba nang itum lo, non de. Non nanglitum ke aphi prak udan ka arta udan lo dia, udan. Non nanglitum jongsi, ba nang dak kedo atum an jongsi, non itum chelarle pulote mo. Ningkan thomkep phlikep aphi Karbi Anglong pu itum chikulong ide pu. Karbi akhei atum, dak Karbi Anglong pen itum kopi tong chok. Pirthe athak amethang adet chepavirdet, chepavirdet kopilo, itum. Amethang akhei chepavirdet, chepavirdet kopilo. Lapen non itum akhei ke kevirji angdeng si itum. Kosonlo kevirji angdeng kedo ke? Itum 1951 aningkan ho. 1951 aningkan ho. De, ni jinglo. 1951 aningkan ho. Karbi atum det 88% do. Phan pharo angbong pen phan throk nerkep ra lake itum aphai do Karbi atum. Lapen Karbi, Kuki, Dimasa, Rengma, tribal hedi, tribe hedi. Inglong akhei aphan pangrumpet pen itum 96%. 96% lo masi itum tribal itum ta chipare pamri selo, lapusi ta Karbi Anglong tapi tribal area puta itum hal nangpulonglo. Inglong akhei adet nangpulonglo. Hala sut ke 1951 nang ke kiche ke bang privet. Non ke la Karbi atum 88% a Karbi atum non ke 35% melo. Bang thomkep ra pho melo. Phan thomkep ra pho melo. Nangsuntuk kalima kalang. Di aphrang ke bang pharo angbong pen bang throk nerkep ra nerkep do, 88 jon do. Amat non bang ke, nangcheplang bang ke bang thomkep ra pho melo. Anke, det ke kecharli ke, komatsi amonit ke-ong ma, halatumsi det charli kali. Kalima kalang. Komatsi amonit ke-ong ma halatumsi ingtangji kali. Bagi ingtangji kali. Lasi labangso chepangtang ke si APHLC party ke tangji kali. Dei, chini sa bang lo, untuk, itu berarti sur kena. Dei, wan alam ke, lapen padu sialam lo, nanglitum dora dulu. Dei, adon istu pika pun bang ke, ayo do, siar jam dei. Di, tengneri dei, siar jam, torch ada kali, pudum ada kali, thang ada kali. Hala torch tomo, pudum tomo, lahai ke kevir akam la. Dei, kevir akam la, dei. Kevir akam. Lasi non itum aphan. Dei, itum aphan. Itum adet kejokji arjap isi dei. Dei, la isi dei. Lasi la isi lo itum jongsi adon istu pika pun nangli 9 tarik arni he. Lapu keber lo pulangte mathanon neli Hemprek kehang lo kachedon lo. Dak jongsi isi lo keber lo pute mathanon, ne osomar apharman, ne sakuri apharman si dak keber lo. Ne longle, ne khei, ne det, ne longle, ne longle aphansi dak ber lo pule nangtum mathanon. Dei, nangtum jok pu kedi, support vek pu kedi. BJP atum tangka nangpi pusi tangka ini dei. Chude kejok abang ke, APHLC, J I Kathar sir aphan, torch, la torch kali, la torch pene, isi lo ne, nangtum pu jok. Jok pu kedi, choro dei.